On vient de vivre une expérience incroyable ici à Parrot World. Nous sommes dans le lodge du jaguar. On a dormi en face des jaguars. Trop bien. C'est super parce qu'ils viennent juste là devant, ils peuvent monter juste ici, on peut observer leur comportement naturel de l'animal. Bon, c'est un félin, donc ça dort pas mal aussi. Oui, c'est vrai. Mais ça observe beaucoup et on a vraiment de la chance de pouvoir les observer comme ça. Là. Et là, il y a Tiponche, il est juste là. Tiponche, on le reconnaît parce qu'il a des rosaces noires et puis les marrons. Ouais. Alors qu'il y a Zuma et Emma, elles sont complètement noires.